Nyob zoo tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv muaj me ntsis hauj lwm thiab es kuv thiaj tsis tau tuaj hais neej neeg thiab dab neeg rau peb mloog lawm. Twb yog kuv tus me ntxhais nws mob mob, nws tsis xis neej thiab kuv tsis muaj sij hawm kuv thiaj li tsis tau tuaj hais dab neeg rau nej mloog lawm. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv thiab, es yog tias kuv tus me ntxhais zoo lawm no los thiab nws kheev lawm no los kuv mam li rov los hais dab neeg rau peb mloog thiab tsis tag li ntawd kuv mam li ho thaij tej yam tso rau hauv no rau peb tau saib thiab. Es peb mam li sib ntsib dua na, kuv los hais peb lo lus no qhia rau nej xwb. Es cov niaj hnub tiv tas kuv thiab pab txhawb nqa kuv los kuv zoo siab thiab ua tsaug ntau, kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau xwb thiab. Es vam thiab cia siab tias peb mam li, peb tseem yuav sib ntsib dua rau lwm zaj dab neeg los yog rau lwm qhov video thiab. Es peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na.